Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawayna at-ta'allum wa at-ta'lim, at-tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Kita sampai muka surat berapa? 45. Tentang buah zikir. Nah, dalam bab yang lalu kita memperbahaskan tentang salah satu ibadah yang dinamakan ibadatul fikri, ibadah dengan bertafakkur. Ibadatul fikri ini salah satu caranya atau wasilahnya adalah zikrullah. Zikrullah bahagian daripada ibadatul fikri, ibadah yang memerlukan at-tafakkur, yakni memerlukan akal fikiran untuk merenungi kebesaran Allah melalui zikir kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hal ini adalah diambil daripada firman Allah Subhanahu wa ta'ala, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adzabannar. Sesungguhnya di dalam ciptaan langit dan bumi, yakni di dalam Allah menciptakan langit dan bumi, wa ikhtilafil laili wan nahar, dan perubahan siang dan juga malam, la ayatin, adalah tanda-tanda kebesaran Allah li ulil albab, kepada orang yang punya akal, supaya membaca alam, membaca pandangannya kepada langit, membaca pijakan kakinya di atas muka bumi, tidak melihat hanya langit di atas dan bumi di bawah, tetapi melihat bagaimana langit ini dicipta oleh Allah dengan begitu gahnya, tanpa ada tiang yang dinampak, tegar mula daripada dicipta hingga sekarang. Bumi yang dipijak oleh kita, sejuta rahasia daripada manfaat bumi dan apa yang dihasil oleh bumi, yang kesemuanya dicipta oleh Allah untuk manusia, sehingga pijakannya kepada bumi bukan sekedar untuk berjalan, tapi berjalan sambil bertafakkur. Pandangannya ke langit hanya tidak melihat langit itu tinggi, akan tetapi melihat keagungan yang maha tinggi yang menciptakan langit. Ini bahagian daripada rahasia kenapa Allah cipta langit, kenapa Allah cipta bumi. Dan perubahan siang dan juga malam. Matahari mula dicipta tidak bergerak daripada tempatnya, cahayanya mula dicipta tidak berkurang sampai sekarang. Akan tetapi berlakunya perubahan siang dan malam bukan karena lenyapnya cahaya matahari atau hilangnya cahaya matahari, akan tetapi perputaran bumi ini yang mengelilingi, sehingga perubahan kepada putaran bumi menjadi sebab perubahan siang dan juga malam. Maka perubahan siang dan malam bagi manusia bukan hanya sekedar semata-mata orang menunggu malam bila mana siang atau menunggu siang bila mana malam,
akan tetapi bertafakkur bahwasanya perubahan siang dan malam adalah satu muamalah kita dengan Allah, bagaimana berinteraksi dengan Allah di waktu siang, bagaimana berinteraksi dengan Allah di waktu malam, sehingga ditunaikan hak Allah di waktu siang, ditunaikan hak Allah di waktu malam, karena Allah tidak menciptakan siang dan malam sia-sia untuk manusia. Ini pada ciptaan siang dan juga malam serta perubahannya. Inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin. Pada ciptaan langit-langit dan bumi, perubahan siang dan malam, terdapat tanda-tanda keagungan Allah bagi orang yang berakal. Artinya Allah ingin menyampaikan kepada manusia yang diberi akal untuk memperguna akal mencari kebesaran Allah pada ciptaan langit dan juga bumi, siang dan juga malam. Yang tak bertafakkur, yang tak jumpa keagungan Allah pada langit dan bumi dan perubahan siang dan malam, tidak menggunakan akalnya dengan proper. Sebab Allah bagi tahu ini langit dan bumi, siang dan malam, tanda kebesaran Allah bagi orang yang berakal. Ini diminta kita menggunakan akal, pikiran, bertafakkur tentang kebesaran Allah melalui ayat-ayat ini, melalui alam ini. Maka demikian orang yang menggunakan akal fikirannya akan mengharungi kehidupan ini siang dan malam tidak sia-sia. Tapi dia berniaga dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, berniaga amal, berniaga taat, berniaga ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat ini masa turun kepada Nabi. Nabi sedang menitikkan air mata di waktu malam setelah qiyamul lail. Ketika subuh dikumandangkan azan oleh Bilal, Nabi keluar, kesan air mata itu masih ada. Kata Bilal, ada beki ya Rasulullah, engkau menangis wahai Rasulullah. Kata Nabi, ya Bilal, laqad unzilat ilayya al-barihata ayat wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Wahai Bilal, semalam diturunkan kepadaku ayat-ayat, celaka orang yang baca lalu tak bertafakkur. Celaka orang yang baca lalu tidak bertafakkur. Mengajak kita guna akal untuk difungsikan berfikir. Akal kalau tak dipakai untuk berfikir jadi tumpul macam pisau yang tak diguna, jadi tak tajam. Akal ini makin tajam, makin cergas, makin cepat tangkap bila mana digunakan untuk bertafakkur akan tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapakah itu orang ulul albab? Siapakah orang yang menggunakan akal fikirannya untuk bertafakkur? Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Orang yang berakal itu orang yang berzikir, mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala, qiyaman, berdiri, qu'udan, duduk, wa ala junubihim, pun berbaring. Maksudnya mengkiaskan bahwasanya diperbolehkan orang berzikir, bertafakkur dalam keadaan berdiri, diperbolehkan bertafakkur dalam keadaan berzikir dan sambil bertafakkur dalam keadaan duduk, diperbolehkan berzikir dan bertafakkur dalam keadaan berbaring, dan keadaan-keadaan yang lain. Yang penting memanfaatkan masa dan keadaan untuk bertafakkur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Rabbana ma khalaqta hadza batilan, wahai Tuhan kami, engkau tidak cipta semua ini dalam keadaan batil, yakni sia-sia. Sebahagian orang mengatakan apa yang berlaku kepada alam ini satu kejadian yang dinamakan Big Bang, pecah macam tu saja, kemudian ada alam ini dengan sistemnya, dengan masing-masing mengikut dia punya kerja sendiri, tak ada pertembungan matahari dengan bulan, bumi dengan bulan, dan mana boleh otak terima macam tu dengan serta-merta semuanya teratur dengan tertib yang unik dan begitu menakjubkan. Hanya orang yang tak pakai akal akan mengatakan demikian. Bagaimana alam ini bumi berputar dengan tepatnya mula daripada cipta sampai sekarang, satu hari 24 jam tak berubah. Matahari dicipta bermula daripada cipta sampai sekarang dengan cahayanya tak berubah.
Bulan pun demikian, planet pun demikian. Kenapa tak ada pertembungan bola dicipta satu dengan yang lain? Dan sudah dapat dikesan bila berlaku gerhana bulan, bila berlaku gerhana matahari. Bukankah ini adalah satu buatan yang terlalu istimewa, teratur rapi? Kalau bukan yang maha kuasa mentadbir kerajaannya dengan begitu teratur dan rapi, berjuta tahun usia ciptaan Allah ini, maka tak ada mana-mana pun yang mampu menciptakannya kecuali yang maha kuasa subhanahu wa ta'ala. Ini memerlukan kepada kita at-tafakkur, alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adzaban nar. Kata Nabi, wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Celaka orang yang baca ayat ini lalu tidak bertafakkur. Perlu, saya ingat dalam kelas yang lalu saya pun sudah ceritakan tentang pentingnya seseorang mengambil masa sesaat duduk menghadap kiblat di atas sajadah bertafakkur tentang siapa? Tentang diri kita dan ciptaan Allah, untuk kenal kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ini ibadah yang amat berkesan kepada hati dan sanubari berbandingkan kepada ibadah-ibadah yang lain. Oleh sebab itu dikatakan tafakkur billahi sa'ah, bertafakkur tentang kebesaran Allah walaupun sesaat lebih baik daripada ibadah walaupun 1000 tahun. Karena apa? Yang dicari daripada ibadah keberkesanannya, dan yang amat berkesan kepada hati dan sanubari ibadah al-fikr atau ibadah at-tafakkur. Tapi nak bertafakkur tu bukan mudah. Kadang-kadang orang bertafakkur pergi khayal. Oleh sebab itu untuk bertafakkur kena ada panduannya. Tak boleh orang akan bertafakkur akhirnya dibawa oleh syaitan pergi kepada khayal, yang dia tidak dapat membezakan yang mana satu tafakkur, yang mana satu khayal. Idan perlunya seseorang untuk duduk sesaat bertafakkur tentang kebesaran Allah dan ingin lebih hampir dan kenal kepada Allah. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan kepada diri kamu, tidakkah kamu bertafakkur? Kita diperintah bertafakkur kepada diri sendiri. Sanurihim ayatina fil afaq. Allah berfirman, kami akan tunjukkan ayat-ayat kami fil afaq. Afaq ini fil ufuq, terokai alam ini. Bukankah manusia pun menerokai alam? Tapi tak semua yang ingat kepada Allah subhanahu wa ta'ala ketika menerokai alam. Sanurihim ayatina fil afaq. Kami akan tunjukkan tanda-tanda kebesaran kami, yakni Allah, fil afaq, pada alam ini, pada ufuk ini. Wa fi anfusihim, dan kepada diri mereka sendiri kami tunjukkan ayat-ayat kebesaran kami, hatta yatabayyana, sehingga jelas kepada mereka, yakni manusia, bahwasanya Allah adalah maha benar. Dapat dikenal pasti kebenaran Allah melalui ibadah berfikir. Oleh sebab itu gunakan ini akal fikiran untuk bertafakkur, karena ibadahnya akal adalah tafakkur. Seperti mana ibadahnya mata memandang Al-Quran, seperti mana ibadahnya telinga mendengar Al-Quran, seperti mana ibadahnya tangan memberi, seperti mana ibadahnya kaki melangkahkan kaki ke tempat yang baik, seperti mana ibadahnya lisan dengan berzikir dan juga membaca kepada Al-Quranul Karim, seperti mana ibadahnya anggota badan yang lain dibersihkan dengan wudu dan seterusnya. Gunakan ibadatul fikri, ibadah akal fikiran, yakni bertafakkur tentang ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala. Allah memberikan beberapa fadilah kepada orang yang bertafakkur dan berzikir kepada Allah. Yang pertama adalah orang yang berzikir kepada Allah akan dizikir oleh Allah. Orang yang menyebut nama Allah akan disebut namanya oleh Allah. Apa makna disebut nama oleh Allah? Kalau kita sebut nama Allah, Allah akan sebut nama kita, yakni Allah akan merahmati kita, Allah akan memberikan ketenangan kepada kita. Itu maksud Allah berzikir kepada kita, menyebut nama orang yang berzikir. Lalu kedua, Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan kepada kita untuk berzikir dengan segala keadaan, tak kira keadaan apapun juga. Setiap ibadah ada syaratnya, ada rukunnya, dan ada adab-adab tertentunya. Salat tak boleh kecuali berada dalam keadaan wudu.
Puasa tak boleh kecuali dalam masa tertentu, dalam terbit fajar sampai terbenam matahari. Nak pergi zakat, nak berzakat pun ada jenis wang tertentu dan juga masa tertentu. Kalau nak pergi haji, bulan-bulan tertentu sahaja. Tapi zikir kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan berdiri, duduk, berbaring, dalam keadaan berjalan, dalam keadaan diam, dalam naik kereta, dalam rumah, dalam keadaan hadas, dalam keadaan suci, hadas besar, hadas kecil, tak ada batasan untuk kita berzikir bila-bila masa, yakni dalam keadaan apapun juga, termasuk ketika berzikir pun dalam tandas pun juga di dalam hati masih diperbolehkan. Yang penting tidak menggerakkan lisan. Intinya adalah ibadah zikir kepada Allah dalam setiap keadaan itu diperbolehkan, tidak seperti ibadah-ibadah yang lain yang mempunyai syarat-syarat dan keadaan-keadaan tertentu. Yang ketiga, firman Allah Subhanahu wa taala yang mengajak kepada kita berzikir dengan zikir yang banyak. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang beriman, berzikirlah kamu dengan zikir yang banyak. Sebutan banyak di sini tidak boleh dibatasi dengan batasan oleh kita yang hanya mampu berzikir dengan kadar tertentu. Kadar kapasiti saya berzikir sekian jumlahnya, orang lain mungkin lebih daripada saya. Tidak boleh untuk membatasi batasan zikir yang banyak dengan apa yang saya buat ataupun orang lain buat. Akan tetapi zikir yang banyak, sebanyak mana kita berzikir, itulah bahagian daripada zikir yang banyak. Yang penting kita tahu batasan minimum kepada zikir itu dikatakan zikir yang banyak bila. Batasan banyak itu berapa? Kalau maksimumnya tidak mempunyai sempadan. Maksimum zikir tak mempunyai sempadan, tapi batasan minimum untuk dikatakan banyak terdapat perbezaan pandangan ulama. Yang pertama mengatakan orang yang dikatakan berzikir dengan zikir yang banyak atau yang mematuhi perintah Allah untuk berzikir dengan zikir yang banyak adalah orang yang menjaga zikir pagi dan petang dan selepas salat serta sebelum tidur. Itu batasan minimum daripada orang yang berzikir dengan zikir yang banyak. Zikir pagi, zikir petang, zikir selepas salat dan zikir sebelum tidur. Kerana pagi dan petang itu adalah merupakan permulaan pagi dan penghujungnya pagi, maka digalakkan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di sini Allah berfirman berfirman dalam Al-Quranul Karim yang menyuruh, yang memberitahukan tentang orang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala bil ghudwi wal asal. Apa dalam Al-Quranul Karim? Rijalun la tulhihim fi buyutin adzinallahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal. Di rumah-rumah Allah yang digalakkan untuk dirafakkan, yakni diimarahkan, dan berzikir di dalamnya orang-orang di waktu pagi dan juga di waktu petang. Secara khasnya bil ghudwi, pagi, dan juga asal, yakni waktu yang petang, menunjukkan ianya adalah waktu itu secara khasnya dan juga setiap saat berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun selepas salat adalah bahagian daripada tempat yang munasabah untuk kita berzikir kepada Allah. Walaupun zikir itu bila-bila masa diperbolehkan, tapi digalakkan berzikir memilih waktu, tempat yang paling tepat. Adapun tempat yang paling tepat adalah rumah Allah Subhanahu wa taala. Adapun masa yang paling tepat adalah selepas salat, itu masa yang paling tepat untuk berzikir kepada Allah. Di waktu malam, 1/3 malam terakhir, waktu yang paling tepat untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Pagi dan juga petang, bahagian pagi maksudnya selepas subuh, petang yang maksudnya selepas asar adalah bahagian daripada masa yang digalakkan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Idan walaupun berzikir itu digalakkan di setiap masa dan setiap tempat, tapi ada masa yang baik dan tempat yang baik untuk kita bijak memilihnya. Yang kedua, walaupun zikir itu diperintahkan dengan zikir yang banyak,
kita tidak boleh membatasi kemampuan kita berzikir. Itulah batasan banyak yang menjadi ukuran kepada orang lain. Tak, kita mampu berzikir 100, katakan saja saya mampu zikir banyak hanya 100, orang lain mungkin boleh 1000, orang lain mungkin boleh 10.000, dan seterusnya. Batasan banyak tidak boleh diukur dengan diri kita sendiri, tapi batasan minimum untuk dikatakan banyak adalah yang saya katakan tadi: zikir pagi, zikir petang, zikir selepas salat, dan zikir sebelum tidur. Bila mana orang iltizam kepada 4 keadaan ini, maka dia termasuk daripada orang yang berzikir dengan Allah dengan zikir yang banyak. Ini ayat yang ketiga yang bercerita tentang masalah zikir. Yang keempat bercerita tentang masalah zikir juga, tentang fadilahnya orang yang berzikir kepada Allah diberikan kebersamaan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana dalam hadits al-qudsi Allah berfirman, ana jalisu man dzakarani, saya bersama dengan orang yang berzikir menyebut nama saya. Ini beberapa fadilah tentang keistimewaan zikir. Kemudian Al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad memperbahaskan tentang buah zikir, natijah zikir. Apa yang didapat oleh orang kalau banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada muka surat 45, Al-Imam Al-Haddad radhiyallahu anhu wa nafa'ana bi fid dharain amin mengatakan, bagi zikir itu pula ada buah-buahnya dan natijah-natijahnya yang bakal diterima oleh orang yang membiasakan diri untuk berzikir dengan sepenuh adab, tertib dan hadir hati. Paling kurang sekali dia akan merasakan dalam dirinya kemanisan dan kelezatan dalam berzikir itu, sehingga dia akan memandang kecil di hadapan matanya segala yang pernah dikenalinya dari kelezatan duniawi, dan kemuncaknya dia akan merasa fana dengan siapa yang diingatinya dalam zikir itu, sampai dia melupakan dirinya yang berzikir itu dan segala yang ada selainnya. Setiap ibadah ada buahnya. Ibadah salat buahnya dapat mencegah orang daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Ibadah zakat buahnya melatih diri untuk mempunyai sifat pemurah dalam memberi, membersihkan hati daripada sifat kedekut, dan membantu orang yang susah dengan pemberian zakat ataupun sedekah. Ini ibadah zakat. Ibadah puasa pula faedahnya dan buahnya dapat mencegah seseorang daripada dibelenggu oleh hawa nafsu. Ibadah haji pula adalah melatih diri bermujahadah, mematuhi apa yang diinginkan oleh Allah berbandingkan apa yang diinginkan oleh kita. Susah payah kena pergi, kena pakaian ihram, lalu dalam ihram tak boleh pakai minyak wangi, tak boleh cukur rambut, tak boleh potong kuku, dalam keadaan tertentu pun kena dia lari daripada Safa dan juga Marwah, pusing 7 kali. Ini semua semata-mata adalah mengorbankan apa yang kita suka kepada apa yang disuka oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Buahnya adalah mengorbankan harta untuk Allah, walaupun harta itu benda yang kita suka. Mengorbankan sesuatu yang kita terbiasa, pakai baju yang selesa, umpamanya pakai wangi-wangian, tapi masa ihram kita tak boleh. Mengorbankan apa yang kita suka untuk apa yang Allah suka. Itu buah kepada ibadah-ibadah yang dilakukan dalam rukun agama. Tapi ibadah zikir, natijahnya, buahnya, kata Imam Al-Haddad, adalah orang yang biasa berzikir dengan tertib dan adabnya, katanya akan diberikan manisnya kelezatan berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak semua orang berzikir boleh mendapatkan buahnya, kecuali orang-orang yang sungguh-sungguh berzikir. Dia akan rasa tenang, akan rasa tentram, akan rasa nikmat ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Hal ini pernah diungkapkan oleh Nabi Musa alaihi salam dan juga Nabi Ibrahim. Ketika Nabi Musa ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, apa kata Allah Subhanahu wa taala? Ma tilka biyaminika ya Musa. Hai Musa, apa yang ada di tangan kananmu? Kata Nabi Musa, ini Nabi Musa bersama dengan Allah bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi Musa, tilka asaya. Ini yang di tangan kanan saya, tongkat saya. Atawakka'u 'alaiha. Saya guna tongkat itu untuk saya bersandar. Wa ahushu biha 'ala ghanami. Saya gunakan untuk halau kambing-kambing saya. Waliya fiha ma'aribu ukhra, dan saya ada keperluan-keperluan yang lain. Allah tanya kepada Nabi Musa, hai Musa, di tangan kanan kamu itu apa? Patutnya jawab tongkat, tapi Nabi Musa kasih panjang jawaban, itu tongkat saya guna untuk saya bersandar, saya guna untuk halau kambing saya, dan saya ada keperluan yang lain kepada tongkat itu. Dia nak bagi tahu Allah ke itu tongkat apa guna? Yang bagi tongkat kepada dia Allah. Lalu apa maksud Nabi Musa bagi tahu kepada Allah macam tu? Nak explain kepada Allah Subhanahu wa taala? Allah Maha tahu segalanya. Nabi Musa panjang cakap kepada Allah, seronok ketika bersama dengan Allah. Orang itu kalau jumpa dengan orang yang disanjung di dunia, mungkin pemain bola sepak ke atau siapa ke, yang dia betul-betul apa namanya orang bilang apa bahasanya itu ya? Allah lupa bahasa. Obses. So kalau jumpa itu tidak bercakap saja. Dah peluang duduk walaupun 2 minit, itu orang tak sebab bercakap, dia bercakap panjang. Sebab apa? Teruja dengan orang yang disanjung. Ini baru makhluk yang sama makan dengan kita juga, yang kita tak tahu kedudukannya di sisi Allah itu apa, tapi karena perasaan itu ada, gembiranya itu ada, sehingga dia teruja. Ini baru kepada makhluk. Bagaimana kalau kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang tak boleh nak digambarkan ketika orang boleh rasa obses dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah kasih kita sikit saja, kalau tak boleh banyak, kalau boleh bagi banyak lah, kalau tak boleh bagi sikit saja, supaya kita seronok ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang kalau diberikan oleh Allah keseronokan dan kelezatan dalam berzikir, tidak akan berganjak daripada kita bersejadah, telefon letak tepi. Hanya suami saja tak boleh letak tepi, dia wajib juga kena ditunaikan haknya, sebab satu ketetapan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Isteri suami pun juga demikian. Falhasil, buah yang akan didapat oleh orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adalah kelezatan dan kenikmatan. Zikir itu kerana yang disebut adalah yang maha memberi nikmat dan yang maha memberi kelezatan. Ini yang basic, yang dasar akan didapat oleh orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ketahuilah dengan berzikir kepada Allah, hati akan tenang. Hati akan tenang. Melihada, carilah ketenangan dalam hati dan jiwa. Bila mana stres, bila mana tension, bila mana menghadapi pelbagai masalah dalam hidup, lika-liku permasalahan dalam kehidupan, carilah ketenangan bukan di luar. Carilah ketenangan bukan hanya untuk pergi melancong. Carilah ketenangan bersama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di mana saja anda berada, anda akan tenang bersama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu janji Allah, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Idzan yang kedua daripada natijah zikir adalah ketenangan, selain daripada kenikmatan dan kelezatan. Katanya lagi, kemuncaknya kepada orang yang berzikir kepada Allah, natijahnya adalah al-fana. Dengan siapa yang kita dengan siapa yang diingatinya, yakni fana bersama dengan Allah. Apa maksud fana dengan Allah? Kita nak explain benda ini sebetulnya malu, sebab kita tak tahu hakikat fana bersama dengan Allah, sebab kapasiti zikir kita belum sampai ke situ.
Nak bercakap tentang fana pun juga, kita punya level zikir ini inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanya untuk mengambil satu sifat harapan dan doa, mudah-mudahan dengan memperbahaskan makna fana bersama dengan Allah ini, kita diberi sikit oleh Allah Subhanahu wa taala lezatnya zikir, tenangnya ketika berzikir, dan fana ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dinampak fana bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Seseorang dalam kehidupan dunia ini, perumpamaannya kalau sedang fokus kepada sesuatu dan fokusnya itu maksimum, dia tak boleh lagi dengar ataupun terpengaruh daripada selain yang dia fokus kepadanya. Contoh mudahnya, kalau orang sedang fokus tengok TV ataupun pertandingan bola sepak dan yang main itu tengah membawa bola pergi gol, kita tegang semua tengok macam tu. Orang lain panggil kita, kita tak dengar. Kedai mamak yang tawarkan itu tertarik, kita tak dengar apa dia cakap. Apa sebab? Padahal telinga kita terbuka waktu itu. Karena kita memberikan fokus mata kita, telinga kita, dan juga hati, akal kita kepada apa, yakni semua organ tertumpu kepada satu benda, sehingga yang selainnya kita tak boleh dengar. Ini walillahil mathalul a'la. Bukan nak bandingkan ini dengan fana dengan Allah Subhanahu wa taala, tapi bagaimana tumpuan akal itu boleh terbawa kepada satu bila mana kita fokus kepadanya dalam hal keduniaan. Demikian juga kalau seseorang fana dengan Allah Subhanahu wa taala, tak terasa apa saja yang ada di sekelilingnya. Dicontohkan di dalam beberapa peristiwa yang terjadi kepada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang beliau sedang dalam keadaan sakit kakinya dan membusuk lukanya, sehingga kaki yang sakit dan membusuk itu boleh naik ke atas sampai ke pahanya kalau tidak dipotong. Maka ketika itu dokter yang mengubat kepadanya mengatakan ini kena mesti dipotong. Tetapi waktu itu pun tidak ada alat bius seperti zaman kita sekarang. Manual punya cara nak potong kaki, dan itu bukan satu hal yang mudah. Maka kata sahabat ini mengatakan, biarkan saya masuk ke dalam salat, lepas itu buat apa saja yang kamu nak buat, tapi biar saya masuk dalam salat. Masuk dalam salat, Allahu Akbar, itu dokter buat operation langsung sementara orang itu berada di dalam salatnya. Sudah fana bersama dengan Allah dalam salat, yakni dia fokus 100% sehingga indera rasa pada tubuh badan itu dikalahkan dengan fokus dan khusyuknya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam surat Yusuf, dalam surat apa? Surat Yusuf, Allah Subhanahu wa taala mengkisahkan tentang golongan perempuan yang diberikan buah dan juga diberikan pisau ketika disuruh untuk potong. Waktu nampak Nabi Yusuf keluar, mereka mengatakan falamma ra'ainahu akbarnahu. Ketika tengok Nabi Yusuf, mereka itu yakni ta'ajjub, yakni memberikan fokus 100% kepada Nabi Yusuf dan mengatakan ma hadza basyara, ini bukan manusia, in hadza illa malakun karim, ini malaikat yang mulia, yang indah. Wa qatta'na aydiyahunna, dan dia potong iris tangannya itu berkali-kali. Kemana dia tak boleh rasa tangannya berdarah waktu itu? Dan itu pun berkali-kali, ikut kena sikit mungkin dia pun akan akan boleh rasa ini, sebab rasa sakit boleh dirasa oleh kulit, tapi ini tak boleh rasa. Pasal apa? Fokus seluruh badannya, ingatannya, matanya kepada satu, sehingga mengalahkan indera rasa pada kulit, sehingga tak terasa kulit itu terkena pisau. Setelah itu baru terasa sakit, dah kembali normal semula, baru sedar kalau tangannya berdarah. Apa sebab? Sebab ini adalah fokus kepada satu benda sehingga dapat mengalahkan kepada
indera rasa yang ada pada kulit, menunjukkan pada manusia ni ada super power yang merupakan kekuatan yang datang daripada ruh yang dapat mengalahkan kepada kekuatan jasad. Indera rasa pada kulit pun juga boleh dikalahkan. Demikian sahabat itu ketika masuk dalam salat, dipotong kakinya, kemudian dibalut sampai selesai daripada salatnya, operation pun juga sudah selesai. Lepas daripada itu diambil itu kaki, dia beritahu, ya Allah, aku bersyukur kepada Engkau yang telah mengambil kaki ini dan menyisakan kaki yang satu lagi. Wahai Allah, aku bersaksi kalau aku gunakan kaki ini yang sudah dipotong ini sentiasa berada di jalan Engkau, lepas itu kuburkan kaki ini. Mantapnya menghadapi dugaan walaupun kakinya dipotong, tetapi dia adalah tidak berubah keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini maqamul fana, yakni fana bersama dengan Allah. Kata pepatah orang-orang arif mengatakan, man ista'nas billah la yasta'nis bi ghairihi. Orang yang seronok bersama dengan Allah tak seronok dengan selain Allah Subhanahu wa taala. Olehada kata siapa? Kata Sayyidatuna Rabi'atul Adawiyah. Siapa? Rabi'atul Adawiyah. Seorang wanita salihah, alimah, arifah. Katanya, walaitaka tahlu wal hayatu mariratun. Andai engkau ini aku dapat rasa manisnya engkau, yakni Allah Subhanahu wa taala, wal hayatu mariratun, walaupun hidup ini penuh dengan kepahitan, tak kisah, yang penting aku boleh rasa manisnya engkau. Walaitaka tarda wal anamu ghidabu. Andai aku dapat rasa ridhamu kepada aku, walaupun semua orang murka, aku tak peduli, yang penting kau punya ridha. Ini dia bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala. Walaital ladzi baini wa bainaka amirun. Andai hubunganku dengan engkau wahai Allah makmur, meriah, indah. Wa baini wa bainal alamin kharabu. Walaupun aku putus hubungan dengan manusia, tak kisah. Manusia kalau putus hubungan dengan orang lain, dia akan sempit, dia akan susah. Kalau dia dipulaukan sahaja oleh kawannya, dia akan susah hati, merasa terpinggir walaupun dia masih ada kawan-kawan yang lain. Bagaimana kalau dia putus dengan semua orang? Kawan tak ada, keluarga tak ada, tak nampak orang pun juga, orang semuanya benci dengan dia. Apa nak jadi dengan orang macam ni? Kata Rabi'atul Adawiyah, walaupun semua orang murka kepada aku, putus hubungan dengan aku, tak kisah, yang penting hubunganku dengan engkau cukup imarah dan makmur. Cukup bagi aku imarahnya hubunganku dengan engkau yang lebih berharga walaupun putus hubungan dengan manusia. Demikian rasa yang diungkapkan oleh wanita salihah yang mempunyai hubungan indah dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian idza sahha minkal wuddu ya ghayatal muna wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Kalau aku dapat keindahan cinta daripada engkau wahai Tuhan, maka bagi aku semua yang ada di atas tanah ini akan kembali kepada tanah. Yakni punca harapan aku, yakni Sayyidatina Rabi'atul Adawiyah mengatakan, adalah mendapatkan cinta daripada engkau. Pada hakikatnya apapun yang akan berlaku dalam hidup ini penghujungnya juga kepada tanah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Carilah kenikmatan hubungan dengan Allah, walaupun pelbagai sejuta problem dalam hidup ini, akan lebih kita nikmati hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini maqamul fana, kedudukan orang yang fana dengan Allah Subhanahu wa taala. Lalu kemudian, maka siapa yang duduk dalam keadaan suci di khalwatnya. Ini Imam Al-Haddad menyebutkan tentang adab dalam berzikir. Saya katakan daripada awal tadi, orang berzikir walaupun dalam keadaan apapun juga diperbolehkan, tapi ada adab-adabnya. Apa yang pertama? Yang pertama dalam keadaan suci, yakni orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala digalakkan untuk bersuci. Disebabkan oleh kerana Allah Subhanahu wa taala suka kepada orang yang bersuci dan menyuruh orang bersuci ketika hendak melakukan salat, yang salat itu bahagian daripada zikir. Nabi bersabda,
Allah berfirman dalam Al-Quran, aqimis salata lidzikri, tunaikan salat untuk berzikir ingat aku. Dikatakan dalam ayat ini salat adalah wasilah untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi bersabda, at-tahuru syatrul iman, bersuci itu bahagian daripada iman, bersuci itu bahagian daripada salat. Maka digalakkan bersuci ketika hendak salat, yang salat itu adalah bahagian daripada zikir. Ketika berzikir pun juga digalakkan seseorang untuk bersuci. Suci di sini mempunyai dua makna. Suci zahir yaitu wudu, dan suci dalam hati ini adalah melapangkan waktu, melapangkan akal, fikiran dan juga hati untuk fokus kepada zikir yang kita nak baca. Yang kedua, di khalwatnya, kata Imam Al-Haddad, yakni berkhalwah. Maksud daripada berkhalwah itu bukan kita pergi ke puncak gunung, bukan kita pergi bersendirian di tengah-tengah lautan, bukan itu maksud hakikatnya. Inti daripada khalwah adalah ini bukan khalwat orang-orang ini ya, bukan ya, yang ditangkap-tangkap, bukan. Maksudnya bersendirian bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, berkhalwah bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Maksud daripada khalwah ini adalah menyediakan suasana kita bersendirian dengan Allah, yakni tidak ada apapun yang mengganggu kita. Baik handphone, kalau masih diletakkan di sebelah kita ketika kita berzikir, tengah SMS sikit tengok sikit macam tu, ada bunyi dering sikit tengok siapa yang telefon, fokus tak ada kepada Allah Subhanahu wa taala. Letakkan dalam bilik itu handphone, fokus 10-15 minit bersama dengan Allah ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun di rumah, walaupun dalam bilik, walaupun di surau yang disediakan dalam rumah, intinya suasana, tempat, keadaan yang kita bersendirian dengan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kita sedang bersama-sama dengan yang lain, mungkin di situ ada kita punya keluarga yang sama-sama berzikir sebelah kita. Tidak semestinya berkhalwah kita bersendirian, tak ada orang lain. Tak, itu keadaan dalam hati dan jiwa kita yang hanya fokus kita dengan Allah, walaupun 1000 orang di sebelah kiri kanan kita. Hanya kalau akan terganggu kita dengan ramainya orang, cari ruang untuk kita bersendirian. Tetapi kalau kita tidak terganggu dengan orang yang ada di sekeliling kita, intinya kita bersama dengan Allah dengan hal, dengan hati kita, dengan ruh kita, dengan fikiran kita, dan kita tidak pedulikan siapa yang ada di sekeliling. Ini maksud keadaan khalwah kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, yang ketiga, dengan menghadapkan wajahnya ke arah kiblat. Dengan menghadapkan wajahnya ke arah kiblat. Kalau berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun tadi boleh berdiri, boleh duduk, boleh berbaring, boleh berjalan, dalam keadaan apapun juga. Tapi kalau kita nak menyediakan masa khusus untuk kita berzikir, maka adabnya adalah suci, sendiri. Yang ketiga adalah menghadap kepada Al-Qiblah, menghadap kepada Al-Qiblah. Kenapa? Untuk memberikan penghormatan kepada zikir. Zikir itu ibadah, dan ibadah itu salah satu ibadah yang diperintahkan menghadap kiblat itu adalah salat. Salat bahagian daripada zikir. Oleh kerana kiblat adalah arah yang baik, maka kita bila mana berzikir menghadaplah kepada arah yang baik, yaitu arah Al-Qiblah. Ada yang ketiga. Yang keempat, dalam keadaan tentram. Dalam keadaan tentram segala anggota tubuhnya. Tentram anggota tubuh badannya, maksudnya adalah badan itu tenang, dalam keadaan tidak banyak bergerak. Yang asal pada zikir kepada Allah itu adalah as-sukun. Sukun. Apa itu sukun? Tenang. Karena intipati daripada zikir mencari ketenangan di dalam hati dan jiwa. Untuk mendapatkan ketenangan itu, tubuh badan pun juga ditenangkan. Jangan bergerak. Maksud jangan bergerak bukan tak boleh bergerak sama sekali. Maksudnya adalah
fokus kita kepada zikir yang kita nak baca. Kalau dengan pergerakan tubuh badan, dia boleh kita, mungkin kalau banyak bergerak letih nanti, kurang fokus kepada zikir. Sementara inti kepada zikir itu adalah fokus kepada apa yang dibaca. Al-aslu fi dzikri as-sukun. Dasar kepada zikir itu adalah orang tenang ketika berzikir. Adapun gerakan yang terkadang pun juga sampai kepada tarian yang menjadi isu beberapa waktu yang lalu. Bergerak bukan merupakan satu dasar di dalam adab berzikir. Tetapi kalau berzikir itu bergerak dan gerakannya tidak mengganggu fokusnya, maka gerakan itu tidak menyalahi intipati daripada zikir, karena intipati zikir fokus. Hanya pergerakan itu yang perlu untuk diambil kira sebatas mana pergerakan itu diperbolehkan. Digambarkan oleh beberapa tabi'in, dahulu orang kalau berzikir badannya itu bergerak umpama angin yang menghembus kepada dedaunan. Yani angin hembus daun, dia punya daun kalau bergerak itu perlahan-lahan sahaja. Tapi pada dasarnya pergerakan kepada orang yang berzikir bukan kalau berzikir mesti gerak tubuh badan. Tak, adab ketika berzikir adalah sukun tubuh badan, tenang tubuh badan. Itu dasarnya kepada zikir. Ini kata-kata orang ahli tasawuf, kata-kata orang yang berpegang kepada tarekat. Kalau ada orang yang berzikir dengan menari umpamanya, dan tariannya itu melampau, katalah tariannya melampau, yang disalahkan jangan tarekatnya, jangan tasawufnya, tapi yang berbuat itu yang perlu diingatkan. Tapi kalau karena nyamuk kita bakar kelambu, kita yang dosa juga. Apa pasal kelambu itu dibakar, sementara itu adalah perbuatan pembaziran membakar kelambu? Nyamuknya tangkap, tepuk macam tu, KO dia punya nyamuk. Orang yang salah di dalam melampau zikir kepada Allah Subhanahu wa taala jangan disalahkan terus kepada akarnya, ini sesat entah apa lagi, dan bagi tahu kamu punya cara zikirnya tak betul. Kalau itu memang dilihat sebagai satu hal yang menyalahi, jadi hukumlah sesuatu perkara itu dengan disiplin ilmu tersebut. Kalau masalah zikir dan adab zikir terkait dengan syarak, dan lebih khususnya kepada orang-orang yang menjalani ilmu tasawuf atau tarekat, rujuk kepada orang-orang yang alim, yang arif di antara mereka, tapi tidak merujuk kepada perbuatan orang awam. Perbuatan orang awam bukan menjadi satu dalil untuk sebuah hukum. Kalau kita menghukum dengan perbuatan orang, kita sama dengan orang yang tidak suka dengan Islam, yang hukum Islam sebagai agama teror disebabkan oleh kerana perbuatan segelintir orang Islam. Dalam hal ini, kalau orang kata Islam ni agama teror, kita marah. Islam agama peace, Islam agama yang membawa kedamaian. Kalau perbuatan segelintir orang itu jangan dihukum kepada semua. Itu yang berbuat ekstrim berapa persen daripada jumlah semua umat Islam yang ada di dunia. Dalam hal ini pandai cakap, tapi dalam masalah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, segolongan orang salah, ini tasawuf tarekat, dia sesat. Al-kail bimikyalain, menimbang dengan timbangan yang berbeza. Yang satu timbangannya rosak, ya rosak timbangannya. Timbang dengan timbangan yang betul, kembalikan kepada dasar syarak, timbanglah segala sesuatu dengan timbangan yang sama. Baru kita akan sama penilaiannya, mana yang betul, mana yang tidak betul. Al-aslu fi dzikri as-sukun. Yang asal pada zikir itu adalah as-sukun. Terkadang sukun yang dilakukan oleh seseorang itu berapa lama dia boleh bertahan untuk tenang, dan kalaupun untuk tidak berada dalam keadaan satu keadaan yang boleh merosakkan, terkadang tenang tidak bergerak pun boleh rosak juga fokusnya karena tidak bergerak sedikit pun, maka pergerakan yang dikatakan diperbolehkan
kata pergerakan yang tidak melampau. Bagaimanakah batasan pergerakan yang tidak melampau? Uruf akan menentukan. Kalau orang bergerak kadang-kadang dengan badannya ke kanan dan ke kiri, tidak boleh dikatakan oh itu tarian. Orang berqasidah dikatakan nyanyian. Sehingga penilaian dengan label-label tertentu menyebabkan orang punya persepsi negatif terhadap sesuatu yang dia tidak kenal pasti. Adakah ianya negatif ataupun tidak? Al-aslu yang dasar pada zikir itu adalah tenang kepada tubuh badan. Pergerakan itu adalah diperbolehkan yang tidak melampau, yakni tidak sampai kepada peringkat yang di luar batasan normal ataupun uruf. Fahimtum? Hada berkenaan dengan adab di dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Menundukkan kepalanya, yang berikutnya adalah menundukkan kepalanya dalam keadaan maknanya supaya pandangan itu tidak ke kanan dan ke kiri, sehingga pandangan ini boleh mengganggu khusyuk dan fokus kita ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kemudian mengucapkan zikrullah. Setelah adab-adab itu dilakukan, hendaklah dia mengucap zikrullah dengan hati yang hadir. Niscaya nanti dia akan melihat di dalam hatinya ada sesuatu kesan yang nyata bagi zikir. Dan kalau keadaan semacam ini terus berkekalan pada dirinya, niscaya akan menjelma cahaya pendekatan, yakni nur at-taqarrub kepadanya. Nur taqarrub maksudnya cahaya dekat diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu akan tersingkap baginya semua rahasia-rahasia kegaiban. Ya salam. Qala Sayyiduna Harithah, salah seorang sahabat Nabi SAW, mengatakan dia adalah seorang yang suka berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu hari mengatakan kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, dia jumpa dengan Nabi, ditanya, kaifa asbahta ya Harithah? Hai Harithah, apa kabar kamu pagi ini? Katanya, asbahtu mu'minan billah. Hari ini saya berada dalam keadaan beriman kepada Allah. Hai, semalam tak beriman ke? Minggu lepas tak beriman ke? Tapi Harithah ingin mengungkapkan bahasa tertentu pada kali ini. Kita kalau ditanya, apa kabar? Alhamdulillah sehat. Sebagian pula, apa kabar? Boleh tahan. Harithah ditanya, apa kabar? Dia mengatakan, asbahtu mu'minan billah. Saya dalam keadaan beriman kepada Allah. Kata Nabi, likulli syai'in alama. Setiap pengakuan tu ada tandanya. Apa tanda iman kamu? Katanya, ya Rasulullah, pagi ini saya dapat menilai antara emas dengan batu sama. Tak ada yang lebih berharga antara emas dengan batu, sama bagi. Dan seakan-akan saya melihat arasnya Allah nampak di hadapan mata saya. Allah, arasnya Allah di mana? Besarnya macam mana? Dikatakan ini bumi dan ufuk dan alam ini semua dibandingkan dengan arasnya Allah Subhanahu wa ta'ala macam sebutir pasir di tengah-tengah padang pasir. Bagaimana dahsyatnya Allah wa'alam. Otak kita tak sanggup nak bayangkan. Tapi kita menyerahkan segalanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sebab kita tak pernah tengok pun. Langit pun itu tengok kita, batasan mata kita sampai hujung ke ujung saja. Besarnya, tingginya macam mana, jauhnya macam mana, di atas pun macam mana kita tak tahu. Tapi kesemua itu berbandingkan kepada arasnya Allah kecil. Kata Harithah mengatakan, seakan-akan saya melihat arasnya Allah itu adalah nampak nyata. Kemudian seakan-akan saya dapat melihat penghuni syurga di syurga sedang menikmati. Saya nampak penghuni neraka di neraka sedang berteriak kesakitan. Ai, syurga belum ada penghuni, belum ada orang masuk pun. Neraka pun juga belum ada orang yang masuk pun dalam. Bagaimana Harithah mengatakan seakan-akan saya boleh nampak penghuni syurga dan penghuni neraka, yakni menjadikan hal yang gaib, syurga dan neraka yang satu hari akan ada penghuninya, seakan-akan sudah berpenghuni. Sebab bagi Harithah menilai Quran, di dalam syurga orang-orang akan memakai baju daripada sutra, bajunya ada dua, makanan itu kan
gambaran yang Allah kisahkan penghuni syurga di dalam Quran, walaupun syurga sekarang belum ada penghuninya, itu yang dilihat nyata oleh Harithah tentang keadaan penghuni syurga, sebaliknya juga penghuni neraka. Ini iman yang on the top, yakni yang gaib nampak jelas syahadah, kita yang jelas pun nampak gaib. Allah, mudah-mudahan kita dikasih kuat iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengatakan, "Lau kushifal ghita masdattu yaqina." Kalau hijab ini dibuka oleh Allah sehingga yang gaib aku nampak, aku tak lagi bertambah keyakinan. Maknanya dah full dia punya keyakinan. Apa yang dijanjikan oleh Allah walaupun belum terjadi, ianya adalah nampak seakan-akan sudah terjadi. Ini peringkat kesempurnaan di dalam natijah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Fahimtum? Hadza berkenaan dengan apa? Dengan natijah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi diperlukan apa? Istiqamah. Diperlukan berterusan, jangan putus asa. Jangan kita berzikir seminggu, 2 minggu, sebulan tak rasa pun. Dah kalau kata tak rasa pun, esok dia tak buat. Tapi teruskan saja. Terkadang kesan itu cepat, terkadang kesan itu lambat, bergantung kepada tebalnya penghalang di dalam hati ini yang ingin dihancurkan dengan zikir. Kalau belum rasa, bukan salahnya kepada zikir, mungkin kepada tebalnya hijab yang ada dalam hati ini yang belum hancur lagi, karena sekian tahun kecintaan kita kepada kelalaian dan keduniaan membentengi hati untuk disentuh oleh zikir. Jadi perlu dihakis sikit-sikit dulu. Kita tidak tahu rahasia di sebalik yang tersimpan bila mana sentuhan zikir itu lambat kepada kita. Intinya zikir mesti membawa kesan, sebab itu adalah yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebaik-baik zikir pula, kata Imam Al-Haddad, ialah yang berlaku serentak dengan hati dan lisan. Zikir dengan hati itu ialah apabila makna zikir itu makna zikir itu hadir di dalam hati, yang serentak diucapkan dengan lisan, seperti mensucikan Tuhan serta mengesakannya dalam bertasbih dan bertahlil kepadanya. Maksud zikir hati dengan lisan, peringkat zikir ini ada 3, ya. Yang pertama, zikir dengan lisan. Yang kedua, zikir dengan hati. Yang ketiga, zikir dengan hati dan lisan. Zikir dengan lisan, terkadang hati tak fokus, tapi lisan masih berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ini keberkesanannya kepada hati akan kurang. Yang kedua adalah zikir dengan hati. Zikir dengan hati, lisan tak bergerak. Mungkin orang berzikir dengan hatinya disebabkan oleh kerana khawatir dinampak riak oleh orang contohnya, atau ingin melatih hati berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal ini, ya Rasulullah, amalan apa yang patut saya buat karena amal baik ini terlalu banyak? Kata Nabi, la yazalu lisanuka ratban bi dzikrillah, biasakan lisan kamu basah dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, ini pembahagian zikir dengan lisan dan juga hati, atau zikir hati dengan lisan. Dan apa yang utama bagi orang yang berzikir itu, biar zikir itu dengan rahasia atau dengan mengeraskan suara ketika berzikir dan membaca, ialah apa yang dirasakan bagus bagi hatinya. Mana yang terbaik bagi kita untuk berzikir? Dengan hati saja ataupun dengan hati dengan lisan? Terkadang orang dengan hati dengan lisan lebih fokus, terkadang dengan hati saja lebih baik, terkadang berzikir dengan suara lebih fokus, terkadang tanpa suara lebih ikut keadaan khusyuk masing-masing dengan cara apa. Tidak boleh mengatakan zikir paling baik zikir jahar dengan terang-terang. Tak, mungkin dengan terang-terang dia terganggu. Zikir yang paling baik adalah zikir tanpa suara. Belum tentu, mungkin bagi orang lain suara membantu dirinya untuk lebih fokus.
Jadi zikir apa yang paling bagus? Zikir yang membawa khusyuk kepada orang yang berzikir. Bila mana ia lebih khusyuk berzikir dengan suara, silahkan zikir dengan suara. Bila mana ia lebih khusyuk berzikir tanpa suara, berzikirlah tanpa suara. Intinya kepada zikir bukan suara dan bukan tanpa suara, tapi khusyuk ketika berzikir kepada Allah. Karena kedua-duanya pun juga ada riwayat yang menyatakan tentang berzikirlah dengan tersembunyi, dan juga ada riwayat mengatakan berzikir dengan suara yang keras, mengikut keadaan masing-masing, lebih selesa dan lebih khusyuk yang mana di antara dua keadaan. Nabi bersabda dalam hadithul qudsi, Allah berfirman, barang siapa menyebut namaku dalam dirinya, yakni bersembunyi, ku sebut namanya dalam diriku. Siapa yang menyebut namaku di hadapan orang ramai, yakni keras, maka ku sebut namanya di hadapan makhluk yang lebih ramai dan lebih mulia. Dalam hal ini menceritakan tentang zikir perlahan dengan zikir yang keras. Kedua-duanya diperbolehkan. Intinya kepada zikir adalah al-khusyu' wal hudur, yakni hadir bersama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang utama bagi orang berzikir itu zikir ialah wirid yang dilakukan secara terus menerus dan selalu. Tengok Imam Al-Haddad memberikan ulasan tentang zikir itu bukan sekali baca selesai, tak diperlukan atau sangat diperlukan ketika berzikir adalah continuous, yakni kita istiqamah, berterusan, berkesinambungan. Zikir itu akan membawa kesan. Umpamanya apa? Kita kalau tengok air menitik, kalau air itu menitik bertahun-tahun, walaupun bawah itu batu, lama-lama akan membawa kesan. Ya berlubang ke, nampak kesan hitam ke, kepada walaupun batu keras. Yang menitik itu air hanya satu titik saja, tapi banyak kali. Kalau kita ambil satu baldi, kepada batu itu dituangkan, tak berkesan pun. Zikir itu memerlukan kepada berterusan. Sikit berterusan lebih baik daripada sekaligus banyak tapi sekali saja. Tak, zikir yang sikit tapi berterusan lebih baik daripada banyak tapi tidak berterusan. Maka berusahalah agar lisanmu lembut untuk berzikir pada setiap keadaan. Sebahagian daripada para arifin, kalau orang bercakap dengannya, dia sedang berzikir. Dia dengan sendirinya berzikir. Lidah ini dah tak boleh dikontrol, kecuali kalau dia nak bercakap, dia kontrol lidahnya untuk bercakap. Tapi ketika berzikir, dia tak boleh kontrol. Itu lidah dah terbiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga menjadi terbalik. Kita yang kebiasaannya mengontrol lidah untuk berzikir, kalau sudah didapat rahasia zikir dan nikmatnya zikir oleh lidah, secara otomatik lidah itu akan berzikir dengan sendirinya tanpa kita gerakkan paksa lidah untuk berzikir. Bahkan bila mana nak bercakap, terpaksa kita berhentikan lidah itu untuk bercakap dengan orang. Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, lidahnya sentiasa membaca Al-Quran. Kalau nak masuk bilik air, digigit dulu. Khawatir masuk bilik air nanti terbaca Quran dalam bilik air. Dah menyatu Quran dengan lidahnya. Subhanallah, ini keadaan yang ditunjukkan bagaimana zikir atau Quran bila mana menyatu kepada salah satu daripada anggota tubuh badan kita. Katanya, berusahalah lisanmu lembut untuk berzikir pada setiap keadaan. Kita driving, daripada kita senyap saja, peganglah tasbih. Atau tak boleh pegang tasbih, bacalah zikir la ilaha illallah 100 kali ke 1000 kali ke 1000 selawat kepada Nabi. Kita driving seronok, zikir ditemankan oleh Allah, hati pun tenang, tension pun hilang. Sama-sama berjalan driving daripada satu tempat ke tempat, tapi yang satu drive dengan zikir, yang satu drive dengan lagu nyanyian. Ya beza.
Fahimtum? Idzan hada berkenaan dengan berzikir kepada Allah dalam setiap keadaan, kecuali katanya pada masa wirid yang tiada dikumpulkan antaranya dengan zikir, seperti ketika membaca Al-Quran dan ketika bertafakkur. Ketika membaca Al-Quranul Karim, kita tidak boleh mencantumkan antara zikir dengan bacaan Quran. Quran itu sudah bahagian daripada zikir, tapi kita tak boleh Bismillahirrahmanirrahim, Subhanallahil azim, Qul huwallahu ahad, la ilaha illallah, Qul Allahus samad, la haula wala quwwata illa billah. Tak, kalau baca Quran, Quran tak boleh di mix campur seperti itu, kecuali kalau akan membaca Quran lalu ada perintah dalam Quran untuk berzikir, seperti fasabbih bismi rabbikal azim, bertasbihlah kamu kepada Tuhan yang maha agung. Kita perlu menjawab subhana rabbiyal azim, segala maha suci Tuhan saya yang maha agung, sebab Allah suruh kita bertasbih. Alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Kita jawab bala wa ana dzalika minasy syahidin. Kita jawab sebab Allah tanya. Innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dzukiru biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Dalam surah Sajdah pada hari Jumaat, imam apa buat? Pergi sujud. Berdiri bukan pergi rukuk ke? Kenapa imam pergi sujud? Nah, Allah suruh sujud dalam ayat ini. So kita pun juga berinteraksi dengan Quran ketika membaca kepada tempat-tempat tertentu, perlu kita berinteraksi, tetapi tidak menjadikan kebiasaan di dalam membaca Quran yang tak ada apapun arahan di situ, tak boleh dipisah dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, karena Quran itu pun sudah merupakan zikir. Yang kedua, ketika bertafakkur. Ketika bertafakkur berbeza dengan kita berzikir. Berzikir kita baca dan kita fokus kepada apa yang kita baca. Tapi kalau tafakkur, akal fikiran ini fokus kepada, yakni bertafakkur tentang keajaiban Allah, kerja akal kepada ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kalau disibukkan dengan zikir, akal akan fokus kepada zikir. Kata Imam Al-Haddad mengatakan, kecuali pada masa wirid yang tiada dikumpulkan antaranya dengan zikir, seperti ketika membaca Quran dan ketika bertafakkur. Jadi ketika menjalankan ibadat serupa ini dan sebagainya dari ibadat-ibadat yang mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala, hendaklah dia mengingatinya dengan maknanya yang umum saja dan tidak perlu ditumpukan pada semacam wirid dari zikir. Malah hendaklah bagimu segala macam ibadat itu ada wiridnya, yakni setiap ibadah ada tafakkurnya, tapi tafakkur kepada ibadah tertentu terhad kepada ibadah yang dilakukan. Ibadah salat, tafakkurnya ketika membaca sesuatu di dalam salat. Ibadah zikir, fokusnya kepada tafakkur kepada zikir yang dibaca dalam zikir. Tapi tafakkur yang bersifat untuk nak memahami atau bertafakkur tentang keajaiban ciptaan Allah, maka sibuklah akal ini untuk bertafakkur tentang keajaiban ciptaan Allah, untuk kenal dan semakin hampir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Peliharalah zikir dan doa salat. Wahai saudaraku, kata Imam Al-Haddad, hendaklah anda memelihara zikir-zikir dan doa-doa yang warid pada waktu sehabis salat. Ada dua perintah di sini, menjaga zikir dan menjaga doa, yakni zikir dan juga doa. Doa itu adalah yang ingin menunjukkan fakirnya kita kepada Allah, yang ingin menunjukkan miskinnya kita kepada Allah, dan ingin menunjukkan keperluan kita kepada Allah melalui doa. Zikir adalah bahagian daripada ibadah yang kita lakukan. Doa bahagian daripada ungkapan perlunya kita kepada Allah, dan tak boleh kita bersendiri tanpa Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu perbezaan antara zikir dengan doa. Maka kita diperintahkan untuk berzikir dan berdoa khususnya selepas salat. Kenapa selepas salat? Kerana di dalam hadis dinyatakan bahwasanya orang yang berdoa, masa yang mustajab adalah masa selepas salat. Oleh kerana masa selepas salat masa mustajab, maka digalakkan untuk berdoa selepas
salat. Khususnya selepas ibadah apa saja kita digalakkan untuk berdoa. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman tentang orang yang mengeluarkan zakat. Orang yang mengeluarkan zakat. Ketika diceritakan tentang orang yang mengeluarkan zakat, Allah berfirman, "Washalli alaihim. Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Ambillah zakat daripada orang kaya agar supaya zakat itu membersihkan dan mensucikan mereka. Kalau mereka mengeluarkan zakatnya, washalli alaihim, doakan mereka. Nabi disuruh mendoakan orang yang mengeluarkan zakat. Artinya apa doanya? Ya Allah, terimalah zakat orang ini. Setiap ibadah iringi dengan doa. Apa yang kita minta kepada Allah selepas beribadah, minta ibadahnya dikabulkan. Sebab ibadah itu adalah hak Allah kepada kita. Kabulnya ibadah itu hak Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mengabulkan atau tidak. Makanya kalau kita beribadah, minta kepada Allah ibadah itu dikabulkan, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan dalam Quran ada ibadah yang dibuat tapi tak dikabulkan. Ada ibadah dibuat tapi tak dikabulkan. Ibadahnya siapa? Ibadahnya Qabil. Qabil bersedekah, Habil pun bersedekah. Watlu alaihim naba abnai Adam bil haqqi id qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Ceritakan wahai Rasulullah Muhammad tentang kisah dua anak Adam yang kedua-duanya bersedekah dan diterima salah satu daripada keduanya, yang satu tak diterima. Sama-sama bersedekah, sama-sama mengeluarkan hartanya, tapi yang diterima satu, yang lain tak diterima. Apa sebab tak diterima? Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Yang diterima amal ibadah oleh Allah adalah amal ibadah orang yang bertakwa. Tidak semua amal ibadah itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penerimaan qabul itu hak mutlak Allah. Jadi kalau kita beribadah, minta qabul dari Allah ibadah yang kita buat. Nabi Ibrahim bangun Ka'bah. Selesai bangun Ka'bah, apa kata Nabi Ibrahim? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Allah, terimalah amal ibadah kami, sesungguhnya Engkau Maha mendengar dan Maha mengetahui. Nabi Ibrahim minta amal ibadah bangun Ka'bah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun yang suruh Nabi Ibrahim bangun Ka'bah Allah, Nabi Ibrahim tunaikan apa yang Allah perintah dan tunaikan hak dirinya sebagai hamba, minta kabul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bila mana dalam solat, dalam ibadah zakat tadi, Nabi diperintahkan mendoakan supaya dikabulkan. Dalam membangun Ka'bah, Nabi Ibrahim minta kepada Allah dikabulkan. Dalam sedekah Habil tadi dan Qabil, Allah memberitahukan kabul itu adalah hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada yang dikabulkan, ada yang tidak. Maka ibadah memerlukan kepada kita doa untuk ibadah itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka masa yang baik untuk kita berdoa kepada Allah adalah selepas as-salat. Katanya pada ketika waktu pagi dan juga petang, yakni ketika selain daripada selepas salat, digalakkan untuk berzikir adalah berzikir di waktu pagi dan juga di waktu petang. Walihada dalam kumpulan wirid namanya Wiridul Latif, Wirid Al-Latif, disusun oleh Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad, penulis buku ini juga. Namanya Wiridul Latif. Kumpulan zikir ini adalah zikir yang dibaca oleh Nabi pagi dan juga petang. Walihada dalam dalam bacaan wirid itu diantaranya adalah raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Barang siapa yang berzikir dengan zikir tersebut pagi dan petang, maka dia berhak untuk mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simpel zikirnya, tapi dibatasi pagi dan juga petang.
Allahumma asbahtu fi ni'matin wa afiyatin wa sutrin fa'atmim ni'mataka alayya wa afiyataka wa sutraka fid dunya wal akhirah. Ya Allah, pagi ini aku berada dalam keadaan nikmat, maka sempurnakan nikmatmu kepada aku pagi ini, karena berada di waktu pagi. Kalau di waktu petang, amsaitu, ya Allah petang ini aku berada dalam keadaan nikmat daripada Engkau, sempurnakan nikmat. Ya, pagi dan petang adalah mempunyai masa itu mempunyai keistimewaan untuk dibaca zikir-zikir tertentu. Zikir yang disebutkan pagi dan petang oleh Nabi, jagalah hak masa itu ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa namanya? Wirdul Latif, yang disusun oleh Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Naam. Dan ketika hendak tidur dan juga bangun daripada tidur, apa yang hendak tidur Nabi lakukan? Nabi akan baca Bismillahirrahmanirrahim, ahya wa bika amut. Nabi baca qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, hembus 3 kali, usap kepada tubuh badannya. Lalu Nabi membaca doa ketika tidur, dengan namamu ya Allah aku baringkan badanku, dengan namamu aku angkat badanku ini, ya Allah bila mana Engkau cabut nyawaku ketika aku tidur, rahmati aku. Bila mana Engkau kembalikan nyawaku setelah bangkit daripada tidur, bimbinglah aku. Bismika Allahumma wada'u jambi, bismika arfa'ahu faghfir li dhanbi, Allahumma in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadha bima tahfadh bihi ibadakas salihin. Ada satu buku ini lebih berharga daripada emas. Bahkan kata siapa? Kata ulama dulu, ini bukan saya cakap, ulama dulu, bi' ad-dar washtaril adkar. Jual rumah tak apa, beli kitab namanya Azkar, tulisan Imam Nawawi, 30 ringgit, 40 ringgit. Saya ingat rumah kita tak perlu jual lah, tapi itu kitab panduannya, ada zikir apa masuk rumah, apa keluar rumah, apa nak tidur, apa bangun tidur, apa doa pakai baju, apa doa buka baju, apa doa masuk tandas, apa keluar tandas, apa doa makan, apa selesai makan, doa minum, apa selesai. Semua diajar doa oleh Nabi SAW. Beli itu kitab dan baca, serta jangan baca saja, baca dan juga diamalkan. Bila mana bangun tidur, Nabi akan mengusap kepada wajahnya dan membaca akhir surat Al-Imran yang tadi saya bacakan, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin lil albab, sampai 10 ayat yang terakhir. Itu dibaca ketika bangkit daripada tidur setelah alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Baru baca ayat Quran, pergi wudu dan juga salat. Taib. Dan waktu-waktu dan keadaan-keadaan yang saling berganti, yakni terdapat beberapa keadaan yang kita digalakkan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mana ada petir, apa zikir yang perlu kita baca. Kemudian bila mana kita melihat orang yang dalam keadaan susah atau eksiden ke, atau orang yang kurang upaya, kita diajarkan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu zikir-zikir yang suddenly berlaku di hadapan kita. Dikatakan kalau orang tengok kepada orang yang tidak sempurna, untuk mensyukuri nikmat yang Allah bagi kepada kita dengan kesempurnaan, maka kita bersyukur kepada Allah. Alhamdulillahilladzi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala katsirin minal khalqi tafdila. Itu perlu kita baca kalau kita tengok nikmat yang lebih Allah beri kepada kita dan tak ada pada orang. So kita berinteraksi dengan Allah dengan apa yang kita tengok, dengan apa yang kita dengar. Kita berjalan duduk di masjid, kemudian orang sedang baca Quran, kemudian sampai kepada wasjud waqtarib. Kita tak duduk dengan mereka, tapi kita dengar, kita diperintahkan untuk sujud. Kita berinteraksi dengan bacaan orang lain ketika berzikir kepada Allah, sehingga kehidupan kita ini tak luput daripada kita ingat kepada Allah dengan apa yang berlaku di sekeliling kita. Ini insan Rabbani, manusia Rabbani yang sentiasa bersama dengan Tuhannya. Allah cakap sedap, nak buat yang susah.
azam kena mesti ada. Man fatah li nafsihi baban niyatin salihah fatahallahu alaihi sab'ina baban min abwabit taufiq. Siapa orang yang membuka untuk dirinya pintu niat yang baik, Allah akan bukakan untuknya 70 pintu daripada pintu taufik. Bukan hadis ini, tapi kata-kata ulama, yakni yang membuka niat yang baik, Allah akan bantu taufik untuk dapat dilakukan perbuatan baik yang kita sudah niatkan ingin kita melakukannya. Taib. Lalu kemudian katanya Nabi SAW tidak menganjurkan buat umatnya semua ini, melainkan supaya menjadi sebab mereka dapat mencapai kebaikan dan keselamatan dari segenap bahaya dan bencana yang selalunya berlaku pada masa dan keadaan yang tersebut. Bila dalam keadaan kita lalai, dalam keadaan kita alpa. Gal fil athar disebutkan burung itu kalau diburu oleh pemburu tidak kena tembakan kecuali ketika burung itu tidak berzikir kepada Allah, dia kena tembak, dia kena tangkap. Karena apa? Lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Memanglah burung itu tak berdosa kalau lalai, pada dia bukan mukallaf, tapi kena tangkap itu bila mana dia tidak berzikir kepada Allah, karena tidak ada sesuatu pun di makhluk di dalam alam ini kecuali diperintahkan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Enggak, satu hari baginda Rasulullah duduk dengan Sayyidina Abu Bakar dan dengan Sayyidina Umar. Lalu salah seorang daripada mereka meminta mukjizat itu ditunjukkan oleh Nabi SAW. Nabi ambil batu, diangkat batu itu oleh Nabi dan diperdengarkan suara tasbihnya batu itu kepada semua yang hadir, sehingga Abu Bakar dengar, Umar dengar. Kemudian diserahkan batu itu kepada Sayyidina Abu Bakar. Di tangan Sayyidina Abu Bakar masih bertasbih, di tangan Sayyidina Umar masih bertasbih. Jatuh ke tangan salah seorang yang tidak beriman, dia padam terus. Dibuktikan tasbihnya hatta al-jamadan, yakni benda-benda yang di sekeliling sekeliling kita yang kita anggap macam bangunan tak ada tak berbahasa dan tidak bercakap. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah berfirman dalam Quran, segala sesuatu tanpa terkecuali melainkan bertasbih kepada Allah, tapi kamu tak paham, tak dengar tasbih mereka. Walihada baginda Rasulullah ketika lalu di sebuah kubur, lalu kemudian katanya baginda bersabda, innahuma la yu'adzaban, ini dua orang kubur sedang diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi ambil pokok yang masih hijau, kemudian ditancapkan di kubur tersebut. Katanya harapannya adalah pokok ini dapat menjadi sebab keringanan kepada orang sedang diazab dalam kuburnya. Macam mana pokok boleh meringankan azab? Pokok itu bertasbih kepada Allah. Mungkin tasbih itu yang ada di situ sebabnya turunnya rahmat, kena juga kepada orang yang ada di dalam kuburnya. Tidak difahami pula, oh ini syirik. Macam mana dia percaya kepada pokok boleh meringankan azab kubur? Bukan pokok ya Ustaz, ya mukmin, ya muslim, bukan pokok kasih ringan. Pokok itu bertasbih. Bertasbih itu sebab turunnya rahmat. Kod rahmat tu yang boleh kasih ringan dari Allah Subhanahu wa taala, bukan daripada pokok. Siapa yang kata pokok boleh kasih ringan kubur, adab kubur? Fahimtum? Hakadha. Ini yang membicarakan tentang masalah kenapa Nabi ajarkan ini semua. Satu hari baginda Rasulullah SAW diberitahukan ada seorang sahabat Nabi terkena sengatan kalajengking. Diberitahukan kepada Nabi SAW, fulan kena sengatan kalajengking. Kata Nabi, kalau kamu pagi tadi mengatakan a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, kamu tak akan disentuh oleh apapun juga. Faham tak? Kata baginda Rasulullah SAW, siapa orang keluar daripada rumahnya lalu dia mengatakan bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, hudita wa wuqita wa kufita. Hudita diberi hidayah, kufita dicukupkan, wa wuqita dijaga. yakni berzikir dengan doa keluar rumah saja dijaga, dibimbing, dicukupkan daripada segala bahaya oleh Allah Subhanahu wa taala.
kata syaitan mengatakan, bagaimana kita nak mengganggu orang yang keluar daripada rumahnya baca doa tadi, diberi petunjuk, dijaga dan juga dicukupkan. Macam mana kita nak kacau? Orang sudah dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Simple tak simple? Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwata illa billah. Siapa di antara kita yang keluar rumah tadi baca doa tadi? Simple, hari-hari rahasianya ada, diberitahu oleh Nabi. Untuk apa diberitahu? Supaya kita buat. Faham dong? Nah, maka barang siapa yang melalaikan anjuran ini sesudah diperingatkan, tentu akan ditimpa sesuatu yang dibencinya, sallamanallahu wa iyyakum minha, ataupun akan terhalang antaranya dengan sesiapa yang dicintainya. Dan pada ketika itu jangan sampai dia menyesal, dan janganlah mencela orang lain melainkan dirinya sendiri. Kalau dah tahu tapi tak buat, maka akan diharamkan daripada kebaikan zikir tersebut, bahkan dilarang untuk mendapatkan kecintaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau itu yang terjadi, jangan marahkan orang lain. Jangan marahkan orang lain yang suka berzikir. Jangan marahkan orang lain yang walaupun ada problem tapi dia steady. Jangan cemburu kepada orang lain yang dia berbagai macam musibah tapi dia masih sabar dan tegar. Marahkan diri sendiri. Fala yalumanna illa nafsah. Jangan mencela dan memaki marah kecuali kepada diri sendiri, karena diri sendiri yang menghalang. Barang siapa yang hendak beramal sesuai dengan apa yang kami sebutkan di sini, maka hendaklah dia membaca kitab Al-Adhkar, jual rumah beli Adhkar, karya Imam An-Nawawi. Moga-moga Allah merahmatinya. Jangan saya beritahu saya fatwa jual rumah ya. Tak, ini permisalan saja. Karya Imam, moga-moga Allah merahmatinya dan membalasnya dengan sebaik-baik balasan dari kaum muslimin, amin. Allahu ta'ala alam bisawab. Saya ingat yang bahagian daripada zikir yang bawah itu, yang ada buku, saya tidak perlu untuk baca karena Imam Al-Haddad dalam yang bawah ini menyebutkan tentang zikir apa yang patut dibaca selepas salat. Yang pertama, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Ini doa yang digalakkan oleh Nabi kepada kita membaca setiap kali selepas salat. 5 waktu baca Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Yang kedua, la ilaha illallah, subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, dan Allahu akbar 33 kali, 99. Yang ke-100, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Untuk melengkapkan 99 menjadi 100. Selepas itu doa kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana saya katakan tadi, yang selepas ibadah minta doa supaya doa ibadah itu dikabulkan oleh Allah. Lepas itu minta yang lain, minta rahmat, minta afiah, minta rezeki, minta tentram, minta tenang, minta apa saja kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian zikir yang lain 10 kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit. Ada tambahan, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir, 10 kali selepas salat maghrib dan juga selepas salat subuh, sebelum posisi kita dalam tahiyat akhir berubah, yakni masih dalam posisi tahiyat akhir. Baca 10 kali la ilaha illallah wa la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa ala kulli syai'in qadir. Dalam kitab Adhkar, Nabi menyebutkan orang yang membaca zikir tadi 10 kali selepas salat subuh, maka akan diberi oleh Allah 10 ganjaran, akan diangkat oleh Allah 10 kali darjat, dan akan dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala dosanya, dan tidak ada perkara buruk menimpanya pada pagi itu kecuali kematian. Karena sudah ajal. Kalau ada ajal mesti akan datang juga apapun benteng yang kita telah pasang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kalau sudah ajal tiba. Kemudian diantaranya membaca zikir adalah subhanallahi wa bihamdih. Qal fil hadis kalimatani khafifatani 'ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. 2 kalimat ringan di lisan, disukai oleh yang Maha Pengasih, berat di timbangan. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Kemudian subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ini namanya al-baqiyatu as-salihat yang perlu untuk juga dibaca.
Kemudian la ilaha illallah la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu bahagian daripada zikir yang juga perlu dibaca sebanyak 100 kali katanya. Jumlah-jumlah ini 100 kali adalah satu bilangan yang ditetapkan. Untuk kurang atau lebih bukan merupakan satu kesalahan, tetapi rahasia 100 itu akan didapat bila mana dibaca dengan 100 kali. Kemudian salawat kepada Nabi dan juga waktu kita yang digalakkan untuk bersalawat khususnya pada malam Jumat dan juga hari Al-Jumu'ah. Ini tentang natijah zikir dan juga hal-hal yang terkait dengan adab-adab dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham tom? Ada satu permintaan yang diminta oleh Nabi Musa alaihissalam kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika Nabi Musa minta kepada Allah, Nabi Musa minta berzikir. Tapi ketika minta berzikir, dia tak mau zikir seorang, dia mau zikir sama-sama. Apa katanya? Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Itu permintaan doa Nabi Musa alaihissalam. Lalu kemudian ushdud bihi azri, kuatkan saya ini dengan seseorang. Siapa? Haruna akhi, Harun saudara saya. Waj'alli waziran min ahli, wahai Allah jadikan pembantu untuk saya. Siapa? Haruna akhi, Harun saudara saya. Ushdud bihi azri, kuatkan saya dengan Nabi Harun. Untuk apa? Kay nusabbihaka katsira, supaya kami berdua boleh bertasbih dengan tasbih yang banyak, wa nadhkuraka katsira, dan berzikir kepada engkau dengan zikir yang banyak, sehingga ketika nak bertasbih, nak berzikir, minta ditemani oleh Nabi Harun. Ini menunjukkan tentang bahwasanya zikir sama-sama pun juga merupakan perbuatan para nabi, termasuk Nabi Musa yang ketika ingin berzikir bertasbih ajak Nabi Harun. Bagaimanakah cara kalau ada perempuan berbai'ah dalam tariqah? Bai'at ini adalah umpama satu janji komitmen terhadap sesuatu, dan ianya adalah diambil daripada firman Allah Subhanahu wa ta'ala tentang bai'at para sahabat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah mereka beriman diambil bai'at, dan bai'at ini satu janji dan ada beberapa peringkatnya. Ada bai'at Aqabah yang pertama, isinya adalah tak boleh sekutukan Allah, tak boleh curi, tak boleh bunuh anak-anak. Itu bai'at pertama. Ada bai'at yang kedua. Apa bai'at yang kedua? Bai'at yang kedua mesti mereka membela Nabi macam mana mereka membela ahli keluarganya sendiri. Maka mereka berbai'at kepada Nabi. Lepas tu ada bai'at sekali lagi. Bai'at bila? Bai'at ketika di Hudaybiyah. Ketika mereka berbai'at kepada Nabi, bahwasanya Nabi ambil bai'at untuk menuntut darahnya Sayyidina Uthman yang dibunuh, mereka pun berbai'at. Jadi bai'at itu umpama janji dan komitmen. Jadi kalau ada orang yang mengambil bai'at dalam satu pegangan tariqah dan tariqahnya adalah tariqah yang benar, adalah bai'at itu ungkapan kepada janji dan komitmen untuk istiqamah dan iltizam dalam ajaran, dalam zikir-zikir dan juga perjalanan mujahadah kerohanian dengan tariqat tersebut, dengan berbai'at kepada orang yang layak untuk memberikan bai'ah tersebut. Dan cara membai'atnya bukan dengan berjabatan tangan, karena di dalam berjabatan tangan laki dengan perempuan tidak diperbolehkan. Nabi SAW tidak pernah berbai'at dengan perempuan dengan berjabatan tangan, walaupun perempuan juga dibai'at oleh Nabi. Ada namanya bai'at, bai'atun nisa, bai'at kepada perempuan, tapi tak ada jabatan tangan. Yang berjabat tangan ketika dalam bai'atul Aqabah, Nabi ambil satu-satu. Walihada dalam Al-Quran, innal ladzina yubayyi'una Allah innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullah fawqa aydihim. Orang berbaiat kepada engkau hakikatnya berbaiat kepada Allah. Tangan Allah berada di tangan mereka, padahal mereka berada di atas tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya diambil tangan untuk berbaiat itu laki-laki antara laki-laki.
والله تعالى أعلم بالصواب. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع من قلب لا يخشع من نفس لا تشبع من دعوة يستجاب لها. اللهم اشفي مرضى حج شهرزان واشفي مرضى حج قمرية واشفي مرضى شهر البرية وأدي حذيف نوفل ومحمد إسحاق بن يحيى. اللهم اشفينا وإياهم شفاء عاجلا شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم رب الناس أذهب عنا وعنهم الباس. اشفي أنت شافي وعافي أنت المعافي لا شفاء لا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا أرحم الراحمين. وارفع ما نزل على المسلمين من الأمراض والأسقام والبلايا والمصائب والشرور والكروب والفتن ما ظهر منها ما بطن. واجعلنا من الذاكرين إليك ذكرا كثيرا وذوقنا حلاوة الذكر وارزقنا معيتك في الذكر يا رب العالمين. وما أودعت من أسرار الذكر اللهم أوفر لنا الحظ من تلك المعاني ومن تلك الهبات ومن تلك العطيات ومن تلك الأوراد يا رباه يا غوثاه يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.